Wangalizi wastamilifu wandzani, hama nde namna ikao ngamwonao ye mapicha yahatru. Ngamdjuao izo ikao ndo zadjiri, ze ntsi urala ndizo hudja, harimwa ye shindo sha Volovolo. Ikao omwamala waho wandru ikao wohuza mshakiki na El Maarouf utomole hamanani. Mwishi ya majadiliano ya kitrangazadji ikao yafanyiwa ne komini yaho mdji wa ezi wa Moroni. Wadja usiku wa leo unu, waono afupvali waparo watrangazadji. Wadja wazukure masikitifu yahao holiho ngwendao harimwa mashtaka, ngwao harimwa mashtaka, hosoni mwa mwamala ikao ndo wamenyeha. Yapvo ye makati yanu, ngaridjo tsengelea ye madhwamana ikao ndo wahusuana le suala linu, wambike nilo, ukaya ripara kitrangazadji, wadje wapvehe risala, hosoni mwa ye maraiya, ye daula, na Wakomori. Holiho nde ze tabu ikao ngaziwahundrao, harimwa mwamala ikao wakahufanya haulela eze famiyi zahao, mdjokaya ngasi wakati wa tabu, hene haufanya mwamala, yapvo ladhima ngudjikurubisho, hautsaha ye maesha ya tsambo hahidi, hau hahibwa, sha amma, hau hahuzu bange, dju wahuza le bange, sha ndo ukaya wadjikurubiye, wafanye hazi za mhono, wahuishe ze famiyi zahao. Apvo ye makati yanu ngwaratsengeleao. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mparo watrangazadji, rikandza ridjuwe makswada mshindzi mwaparo watrangazadji usiku wa leo. Makswada mshindzi raparo watrangazadji usiku wa leo. Rikahandza ridje rionishiye harumwa ye Komori kamili ye namna ikao nde action yadjiri, ndaika nde mfumontsi yao. Yadjiri ye djumwa, sheleo mfumontsi, kwadjiri zitrendwa zili zidziro, zahundrihana, zafanyiliwa ye mafanya hazi wahe brochette. Ika harumwa ndrongoo za saa 3 ya masihu, wadzadze wahatru, wanashe wahatru, nasi wanaume ridjo amba wandru waume hao, hau wanaume hao, ikao sio na ze brochette, hunu upande wa Volovolo na El Maarouf, riono polisi ya la mairie, wadjaza gari, wandjia harumwa ye secteur ya Volovolo. Wamirusi harumwa upande wa husu wanawashe, wende wawambia ukaya, ye makati ndanu wayo, nde ladhimu mzie ze hazi zahanyu izo. Wala wanashe wahatru, wamba apvo wambwese, mumbi wa mdje mritowe ze roho, sha karina udjo uzia ze hazi zahatru, redjei bure ho malahoni hatru, na dhwamana shiwi na djana zirilindao, yapvo ngamdjo udjuwa mwone zo mwandzo mfanye, sha si karitsuzia ye mba hazi. Wa insiste, omwiso wapvo tanki wa wanashe wahatru wamba ka, karina udjuwa rizie, Ahmed, wo ikao nde kine polisi ya municipal, no wananya, wadjaza le gari lo, wadjiruhusu, wadanguse mafuba yahe brochette, ikao pvaka mafuba ya uvisiza shahula pvo, wadanguse wazira pvontsi, watsambaze zindru, ikao mfikiri hama, kawadjapvira wakati mle, baanda ya ndo minyo, ye zindru zontsi pia, ye ma journaliste wa sud yapvo, wazipvitsi, amfikiri hama zontsi pia saziwoniha, baanda yapvo, waheya hamwe, ho pareni, wadja hudumana no kana ume, waka washashi, waholele mafuba madji, wazia ze hazi izo kazidjendelea, omwamala uwo uminyiha, urendeha hama kotsina mana, waroha pvo, waregele gari wa El Maarouf, ikao El Maarouf iyo, mafuba lo yapvo, ngamdjuwao, ka wale mafuba ikao ya dhwamini, wa wade wontsi pia, wandjiwa hamwe lapitali El Maarouf, wadjao masihu, wontsi pia wahurudia harumwa ye mba brochette iyo, wamba ukaya makati ndanu wayo, wazia hazi iyo, wamba ukaya, kapvatsi droit ya uka wafanye brochette, hamwe mdji wa Moroni, eka mndru katsi tayari ya urwawa ye brochette yahe, ya sebo kalaweni, ende yahuzize yapvo, yapvo katsina droit yahuze, hamwe mdji wa Moroni. Baanda yapvo, ushele ntsu wa pvili, wala wanashe wahatru, walala harumwa, walala Volovolo, walala apvo ne zindru zahao izo kazidjadjusiwa, ye dunia kamili, wadja waziono pvo tasi, walala apvo hata pvo djioni, wadi wa reprendre ila hazi, wadi wandjie madukani, wapara mabaya mandro djina, wapara ye malalao, wapara ye mafuru yapva, mana zila zimenyewa, wandjia hazini, wafanye hazi yapvo, wadja pvo djioni, sha kwadja shinda, wandjia hayina mna ikao, wandru waka wadji armé ukaya, eka djana waminyi, ya leo, yapvo ngwadjo towa ze roho randzi, nge waminyi zindru zidjo kapvo. Wahimi ho pareni hata, waroha, hata waswili masihu, wandru watimizi, wadjiruhusu, wadja warenge mafuba yao pia, wadjaza magari, wabala wendzao. Awo si rikandza rionese. Rikandza rionese ukaya Fatahu, yo nde anzima ye hantsi yatriya ufisilifu, yatriya ushomaji harumwa mdji wa Moroni. Na pvanu sontsi piya ngarudjuwa ukaya Moroni inu yahe Komori kamili. Ye Moroni, wandru pia kwana ushinda wafanye hazi za biro. Ye Moroni, ndo wandru ikao, kwatsi namna ushinda waenshi, yeka tsi namna iyo. Ndo ufanye mba hazi yaho iyo, waimilie, walise wana hawo. Halafu sisi renge azma uka. Yapvo Fatahu, yeka hazumani uka, parce que hazamba ndro, habe usudjo shinda, yafanye ngudjo nsahe, ohawo. Karina uredjei, hunu hatru sontsi pia. Hunu hatru sontsi pia, nasi ngasi tayari, yafanye. Yeka inde zo mana yayonao, kado hudja leo, yadje yatowe, yatsi wanadamu pia wareme bure. Wanadamu warehe ma sauvage, wana hatru. Warendehe masusu, parce que kapvatsi namna wakati walinda wo wazaya, watsu wabala hata mba hindru, yapvo ngapvo zidjo udjiri. Si karina uzia, hapvehe alerte ya ukaya. Opvahanu ya zingara, zingara, ngudjo fanya zo ndzo yafanya hata mpaka, yatowe wandru reka hawe mareka hamvu. Si ngarila harumwa dunia kamili. Ukaya Moroni inu hatru sontsi pia. Ye hamba ukaya katsina haja na voti, izo hazamba hari para la mairie, hamba mdru atsi nambia ka pvanu mparo ni voti. Mi ntsi harumwa ke, si hama nde iyo, inde devoir hangu amwifanye. Kaza mweleze Fatahu ndrongo ndzima uka. Amfikiri hama hayini mndru yavotiwa, wo ngena mada muhimu ya lazimu yafanye hamwe maranya wahahe. Nimweleze ukaya, nangaliye problème ilo Moroni, ba ngizo zindji, ya raisi Azali wamba ukaya yeye ngena ndrongo ndraru, asible nguzifanyo harumwa ye Komori kamili. Yeye karisudjuwa ye mazumani ya hantsi, hata manda hedjo kauhisa betsina kafanya hata. Amwambiye nuka hatowa wandru heze nguo. Na mwade wanga jana zo mfura padju ya kore maifu ba katal kamari. Ye territoire namna iliyo ba yo iwodo. Hatowa wandru yawo pia, hamba uka ngwandzo pvatsikata mambo pareni. Ye mapesa volo volo yarengao. Ye mapesa za nyumba za Moroni pia yarengao. Ye hafanya malugo hindri, nona maana harumwa mdji wa Moroni. Ye makazi lanu wa, hayi wanda mulo Moroni, eka kadja hundra madjana mayili ya ula bido la madji. Yapvo eka pia shahula. Ye Fatahu yeye, hashindi hazeredje zila pompi zilo hunu zahafa. Parce que bidi yandjia we miraya, yarekebishe mbapvi. Kapvatsi hata mba twama rionao, harumwa maesha ya wanadamu, yahusu madji, yahusu ze ndziya izo yatowa wanadamu, yamba hatowa na mafuba. Kasutowa wangu pia, wamba hamfanyo zo nandzao. Ze territoire ngizo yapvo. Ngizo, ala ndo mwaha, lanzu ndo mwaha wa liswali hata wamba hazi territoire ngamdjo pvira mwone, kapvatsi hata mbapvi yafanyiwa. Ne mali ngetolwao, ngurangwe mali ya hezi ndo zontsi pia, ngurangwe mali ya hayini nyumba pvanu ngelipvao, madjana mararu hayini mwezi. Kapvatsi hata, na hale, wakama beni ya ndo ndjiyo mirani, yarenge madja. Ela Amerika yashinda katsi hata beni ndzima na undjia mwe mira inu, yarenge madja, ye mali hatru, warengao, warudi waridharau. Halafu zo nambao, ntsindja mwo mva uwo, sha izo point ndraru lazimu, ela mairie ya Moroni, washinde wazingare mbapvi. Sha zingare ndja hamwe maesha ya. Yapvahe daraja yaho mzilo hazi hanyu ndo namnadje, yapvaha ngamdhumani mfanya. Sisi, hata mpaka ndapvaha. Si karidjazia, wala si karina usia kalaweni, izo risari, rilaha, ramba karina usia kalaweni. Ngaridjo kantsi harumwa zi hazi zahatru, ikao ngasina maha na maha, ye hazi izo ngarizifanyao, randzi Volovolo, waswili Marufu, waswili Daumeni Kartala, waswili Rive Gauche, waswili Ejete, izo nde ze secteur ikao, harumwa capitale nde zifanyao brochette. Ze secteur izo, risari nuni yako karina hudjuwa rizie hazi. Yawo mwana dji yafanye izo ndzo yafanye, na rudi yawo pvuwe wadje wamenye, yende uono. Yende uono izo ndzo yafanye, sha si karina uzie hazi. Si karina uzie hazi. Kamtsi wahara mdja mtubilwa tsena, rone zadjiri juzi. Kamtsi wahara zo ziredjei tsena mdi msankadi wa heli. Upande uwo, uwo karisi wahara ngarilindao yadje yafanye, parce que karina udjuwa rirohe, hamwa ze hazi zahatru, ba ye, izo ndizo yandzao, rera kentsi bure. Karina udjuwa, karina udjuwa kanyi bure. Ngaridjo fanya hazi zahatru yapvo, mana capitale inu hatru ndasi naye. Ngaridjo fanya hazi zahatru, wala karina uzia. Omamala wahanyu wamenyeha ngwao madaraja hindri makati yanu? Upande uwo. Msahili Mungu, ngamfanya mashtaka, hau ngiyo daraja hindri? Omwamala wahatru wamenyewa, ne la mairie, ngarishtakiwo. Ngarishtakiwo, zindru zahatru zilipvwa, omwamala hatru ulipvwa, nane mafuba. Ngarishtakiwo mafuba hatru yaridi yalipvwa. Hau yaredjezewa. Na ika ngaridjelewa nayi, ika ngaridjelewa nayi ye mashitaka yanu hama mwifanya mana, tsiko ho mahakama tsimparisani hanyu ntsi pia, ndjia harumwa ye bureau ya procureur. Eza lawana, bon, tsimpaka mdjibu, sha iyo lazima niuzise, eza lawana hula, zilawana ha namnadje, baanda de mashitaka ma. Risari lancer mashtaka. Risari lancer mashtaka ho mahakama, yapvo, ngaridjo kauli redjei ho mahakama, rende ra continuer ye. Mshitaki ndo mahakama. Rishitaki la mairie. Rishitaki la mairie, he miwamala hatru yamenyiwa, wahundre solution. Harumwa conférence yafanyiwa ne la mairie ya Moroni, wonesa kwamba mala wahanyu ngwadjo umenya aswilani. Nganyina ushahidi udjo komelesheha ukaya, udo wamenye zinu zahanyu. Amfikiri hama e kalima ilo, alaba ntsuamini kapvo, ye hafikiri ndro hamba e kalima hama nda ilo. Hauka inu kedja, inu o msaja, o minyo zindru inu kodja fanyiwa minu ya masihu. inu tsimwambia nuka ya saa raru za masihu, wafanye contre-attaque iyo. Iyo ya dunia kamili, Volovolo, iyo ndo centrale wanadamu wontsi pia, wahimili yapvo waone izo wakaufanya. Zo tsi ndrongoo ikao walala, sha izo ndrongoo ikao, wandru pia waka Volovolo, waone izo wakaufanya. Izo saa raru, tsamba saa raru, 9 4, 9 5. E mafumano ikao yo yarengwa wakati raro hazini. Yapvo izo ntsi pia, izo ndrongoo zilo na ushahidi, ze video ngizo yapvo zilansiwa pia. Yapvo, eka ngwandzo waharaya izo wafanya, apvo ngapvo problème. Apvo ngapvo problème. Waharaya ndrongoo ikao, wazifanya devant public. Mengoni ni makalima ikao Monsieur le Maire yatekeleza haonesa ukana pvanu zinu pia ndo utsaha owema wahe raya mkomori haswatani ndanyi. Pvanu katsu mfanyani ha uroho mbi, ha uyandza mtrema shakani. Sha ngandzo ya mlengezeni ye maesha hanyu, mtsahe pvapvo hanu tranquille, yebe makalima yanu ngambo kaingendo kinyume. Etsi nde heli ilo ya maire atsao. E makalima yanu, la mairie haripara, Monsieur le Maire haripara. Sontsi pia si mafanya hazi wa brochette, harundjiliya la mairie. Ha proposer idée iyo. Uka pvanu apvaha ngamwoni nafanye mahalani, nitwe brochette ilo Moroni pia, ndje mdo huzizi yapvo, ngomana ngomba kala weni. Rimdjibu yapvo, rimwambia ukaya, ye Moroni, inu nde capitale. Ye capitale, inu tsi mdji mdzima, ndje ka apvaha ngarirengao kuwe, rifanye brochette. Sha inu rowa, midji ya timizi 50 uheya. Kena ukiri mndru nguhera ntsi Sahara ya Sekalaweni. Kena ukiri mndru nguhera ntsi Zilimadju ya Djekalaweni. Kena ukiri mndru nguhera ntsi kule ya Sekalaweni. Haini mrapvo, haini mirapvo, ngiyo na mahalani walo karibu, ne hazi iyo. Yapvo kena ukiri, udjo fanya système hama nda iyo, ili uannuler, parce que iyo mission uannuler. Hayi mwanda mwelewa, inu annulation nda ndzo ifanye. Ya uka mimi mstahani wone brochette, parce que ketsu mwarashe yeye. Rimwambia uka karina udjuwa, ridunge procédure iyo. Udjo ritsanganye, hamwa mafuba timizi 200, udjo uyatsanganye pvahanu pvwadzima, wambia ni mrede haho hebala. Quand même, sababu utsidharau ye hazi. Utsidharau ye hazi yahatru, ba karina udjuwa ridunge plan iyo. E tafauti ya ufanya hazi ho Kalaweni, no Shindoni mlio hindri. Udziro ngo ndapvi? Udziro, wahusu Kalaweni. Wanu wanawashe. Wanu wanawashe, wanu wanawashe wafanya hazi Volovolo wendji wahao. Wanu wandruwashe. Wafanya hazi El Maarouf tsena wanu wandruwashe. Na mneleze namna ka mwanamshe ngubaliwe mabawa yahe yata Sekalaweni nde huzize iho. Hata saa 6 za masiku, hata saa 7 za masiku. Yadunge ndzia iyo yaheka, yahezahe, daho bini Hadudja. Mana ngapvo walalo Hadudja, ngapvo walalo Sahara. Iyo, karitsuona maswilaha, ya ukabali mabawa ya husa iho, ya mafuba yake 200, yake kahuzula wake uzo ntswabili, yaredjei bahi, yambiwa nahe kabahi, basi na udjo nahimile dudu. Na djiri ndrini, ndjahuza, ndjahuza, mabawa ya olo. Ntsina udjo nahimile dudu, yanipatse. Na hunu, ngaridjuwa uka pvanu Volovolo, inde centrale yahe parti inu pia. Haina habari ya za kimtsa nguda huzu, ensahe. Ngasina maha minga, randzi hazi fanya Volovolo. Mwana no mdji ama balbala yanyu ni la mairie. Kamtsufikiri uka ntsufanya mahadisi shikomori, ili mkate shawiri. Watsina mvurano unu, mana wamba mtsikazi, mwamba ngamkazao. Eba omdji yano zibani, yenu wakati namna inu. Au omfulano, obo, au omsindihano, ngamwono maswilaha. Sisi ngarono hama inde maswilaha. Maswilaha nda inu, emana sisi ritsaha e taratibu pia. Ritsaha taratibu pia, rihadisi la sine mera wahatru, parce que nde dhwamana. Yaramba, ede meri wahe Moroni. Rimtsaha, rimweleza ze danger ngazidjo zihundra iho. Rimweleza kaza ndrongo zinu, ngasina hasara, sontsi pia, si mafanya hazi. Halafu ye hamba no, mi ntsi yapvo. Amdjo exécuter, utsodjo elewa, amdjo hukumu. Halafu nono ka izo yafanyao, apvi nadjari hukumu. Nadjari uwe, na wakuye wadje, basi ngasi tayari. Zinu ndrongo ikao nganyi konyo ndzima, mana si uona mazirika mendji, si uona makungumanyo mendji, wo dayi ndrongo hama ndezisha, si uparese ngapvo nusu kao, wo uka waredjei dingoni, yeba, kutsudjizingamanya wewe, kuna udja wende watolomba hazini, wasaya wabaki. Zinu ndrongo kao nganyi konyo ndzima hanyu ntsi pia, djeli kao mdzima harengwa, yontsi pia ngamdjo dayi hau. Aba, ilo suala muhimu. Pvanu, amfikira hama randzi ndo mwando yadjusiza nkodo inu, ya utsaha tu wandru wa brochette. Bahi wandru pia wafanye brochette, harumwa centrale ya Moroni kamili. Wao rifanya mwonano mdzima hatuda, wawe hadisi inu. Ngasi nkonyo ndzima pia. Sha karina udjuwa, ridjibenu weheli inu ka pvanu sisi ngasi, sha si rifanya mwonano hatru, rikubaliana ukaya, ze ndrongo zinu naritsahe taratibu, ika kedjakiri, hapvo narikentsi ridje riulawa. Ewa shirika kudja tolwa fidiya no wananyaho, hao, amina twama, wendji, wendji ngwao pvanu. Ngwao pvanu. Ridjuwa ka ngapvo wadjuhulwa, ngapvo wadjuhulwa, uri wafungwa, sha ngasi prêt heni pvanu, eka wanirenge. Mwambioni kani pvanu djuni beha ngwadjo himiliwa. Mashallah. Basi wasa ya. Basi aje nga suala la mdzadze mdzima holiho, dungu suala la mze, la shababi, hau mze. Ha mwiso. Mdzadze mdzima yatekeleze ba wana Halima. Naam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hayi taabu rayenshi usiku wa djumwa kamwe wapvendze, harumwa saa 3 za masihu, ila mairie ridubia pvapvo. Wami ndo mndru wa mwando, mndru arongolwa amba Ahmed Pundru, uwo ndo mndru amenye lifubala hangu. Alirema bamba djalitsakata pvapvo, tsoka amba lifubala lo, linangamiza. Mana mndru arongolwa amba ari shefu wahawo, ntsumdjuwa ta lidzina, ari Twaibu. Wo ari azingara bido la madji, nyangu aka ontsini hangu, arenge bido la madji lo, nguzima omro. Ahmed atrende harumwa lifubala hangu, hareme bata lidubu pvontsi. Na ya mabaya yangu yatsambaliya montsi yaka harina uma. Tsimwambia Ahmed za barua nifanya zinu. Wakati wa wanyo wahe, wandisa parwa mbwani, ya mafuba yo pia yadanguswa pvontsi, za hula zaka mafuba dju, ne zindrongo pia, pia, pia zimenyeha, ne ya mafura. Wasubuti, warongoa amba wasi, riwawa, ribuzu ridjimenyele zindru zahatru. Epvanu wasi wajinga, ritwe mapesa hatru, mba ridje rizunguwe kheri, ribuze ridjifanyie shari. Namfasiri likalima lo wanyubu wa Komori. Zadjiri pvozi, tsilaguwa, uledi wa mde nalaguwa juzi, muziono. Ahmed de angamidza ihazi yangu. Wa mndru andarenga bandi adjikaza, asubuti arongoa wami, mana aja anrumia wandru volovolo, amba wami, tsimremeshu ntsu muhono dju hahe, ntsudjuwa gongo, ntsudjuwa hindri, ta tsimwangamidzo muhono wahe, ta muhono wahe fungwa bandi. Djo aja volovolo, aja nrumia zo wandru, wanambia zo. Basi hamwaledzani mba, sisi karatsusubutu rarenge zi amali zatru, razikusudia rafanya harama, kamtsudjuwa rukopo rizima, mtru azubuse aja djimenyele. Apvo zindrongo zo warikaza ndrabo, tsena warikaza ndrabo. Insha Allahu, zabaki pvapvo rimbazo Mola watru Mwenyezi Mungu. Harina isuku yo wasirilala, ridjambia mba karitsuro hapvani masihu yini, mba rendo malahoni ralale. Binga rilalao pvani, idunia yo kamili wakati usuku tso hushao wajao ne zukomba de zarihidjiria. Ritsolala pvapvo waswandradji warubu pia, harina ishindo sha volovolo, ta usiku husha, wanadamu pia waja rono yapvo. Apvo rihimi, harina imfumontsi, rikontinue hazi yahatru, mana pvani mtru kafu kasidi hazini hahe, ribaki hazini hatru, rifanya zihazi zahatru, hata wakati raramasi, ranidza tulede mfumontsi, ushwa mfumbili, redja djana mfumbili pamba iziuma, ye mafuba yarengwa pia, warengi wandzao, wapvo wasi ha usikitifu wo, ngarandzao, izi oda zatru ziredjei, hau wazilipve. Assalamu alaikum. Oh, marahaba mendji wastamilifu wandzani, mana kama mwana mwishi ya makalima, ukaya madjana zio djibu na zini, wasi wadjamwa, hata mpaka dapvanu ngadjo tataliki ya mapicha yatru. Naomba Mwenyezi Mungu ye amani no salama uparihane harimwa ujimlifu ya masiwa ya Komori. Uhandza hi Rabbal Alamina, eze djamaa no wandzani pia salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.